Ja'i kuxlejal ini pajal sok te yakot ta animal k'oem te tiene que ya xk'ootik ta slajibal. Ja' yu'un k'alal ya x-animajotik bayel buelta ya xlubotik ta be. Ya xlubat. Bayel mach'a ya sjutsan sba jtebuk, ya skux yo'tan. Hasta ja'i ta animal ini ay mach'a ya xyal. Stalel jich te animal yakotik, hermanos. Pero ja' yu'un teme ayat ta animal, teme lubenate, tsaka me awip yan buelta porque najt to me sk'an te beele. Teme yajlemate, cha'jajchan me, konik me yan buelta. Ja' me xawak' asit a ini. Hebreos 12, verso 2. Ak'a jt'ojan jsitik ta Jesús. Ja' xawil te Jesús, ma xawilon jo'on, ma xawil te yantik te mach'a ja' molol ta animal, te pastoretik, te evangelistas, yantik xan, yakik me ta animal euk. Tojonax ja' ak'a at'ojan asita, ja' me xawil te slajibal te ja' te Cristo Jesús, ja' me xawak' asit tey a. Ja' me xana' te teme k'oate ya me awich' te acorona y ya me xkolat sbajtel k'inal. Ja' yu'un konik me yan buelta, ma me xlubat, pasa me tulan, konik xan me, hermanos y amigos, ma me xlubat. Tulan te animale, tulan. Wokol, pues fuerza wokol te animale, pero ma me xlubat, konik me yan buelta, pasa me tulan, ja' me xawak' apensar a, snopojibal a te banti ay te Kajwaltike. Te jo'one, yakon ta animal euk. Ja'nix ya kalbelat konik me xchion ek, como pajal yakot ta animal k'oem. Konik me, ma me xyalat, konik me, pasa me tulan. Te yajlemat ja'ate, jajcha me aba, konik me yan buelta. Ma me xjilat, ya me xk'ootik ta slajibal. Te jo'one, ma xk'oon ta primer lugar. Repente ma xk'oon ta segundo lugar. Repente ma xk'oon ta tercero, repente ma xk'oon ta cuarto, ni ja'uk ta quinto lugar. Pero aunque último ya xk'oon. Pero te jo'one, ko'tan xk'oon. Spisil ko'tan, ko'tan xk'oon. Ja' yu'un te ayon ta bael euk a. Axan te ja'ate, ya bal ak'an xk'oat ta slajibal euk. Ya bal ak'an kawilbe slajibal ja' ini, ja' sch'uunel Kajwaltike. Aunque último ya xk'ootikix, pero ma me xlubat. Konik me, pasa me tulan, jajchan me yan buelta, konik yan buelta, ma xlubat. Yak smalibelat te Kajwaltike. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.